Nilip MAC constituency keparlo Panjan ahavar Nihang Karbi Baptist Association keparlo amondoli along ingdeng 30 NKBA Women Seminar lapen kachepate amei Longchap Baptist Church along peman ponji aphan Tirikam amondoli atum pen saideng ponbomlo. Nihang Karbi Baptist Association NKBA mondoli 100 sose plengtanglo. Women Seminar ningkan esek pen ephong nimarli atum akrung chingsai mate seminar aningkanvang ason thakthaksi pining lethot ta Women Seminar peman ponji aphan chesik chedang ponbomlo. Labangso Women Seminar kepaman ponji ke non kevangji Phaikuni achiklo niphai 3 pen niphai 6 arni an Panjan Hirhiri Area Baptist Fellowship angkang Longchap Baptist Church along peman ponpo. Anglong Live abirta kelang arat an aphanta neli ahin pen kardom pajirlo. Neli non kevang adim lahenlo, Longchap Baptist Church, non pining NKBA Women Seminar ingdeng 30 Women Seminar ketalonji adim si non neli vanglo. Non ladak sikdang bomlo, ladak pining abang pendel hem thepik lapen lang mesen lapen non tanggi dokdoklo lapen tovar akung matlo lapen Longchap Baptist Church ajira ahem adung matlo lapen la NKBA Women Seminar ketalonji lake non kevangji Phaikuni niphai 3 pen niphai 6 an. Labangso amei esek athepi kajalang Arnam pen kachingki, methang aphan kachingki, kaprek aphan kachingki pu athepi enponsi labangso amei esek aphan Arnam alam kethan ponji atum amen Executive Secretary NKBA Reverend Tenson Bey, Associate Pastor Upper Dokmoka Baptist Church Dr. Anderson Dokbi, Bethel Baptist Church Sangpi Leibeni Ronghangpi lapen Upper Dokmoka Baptist Church Sangpi Christina Ronghangpi atumsi mei esek Arnam alam than ponpo. Upper Dokmoka Baptist Church Sangpi Christina Ronghangpi atumsi mei esek Arnam alam than ponpo. Labangso amei esek kero karcho mate Praise and Worship Team, Panjan Hirhiri Area Baptist Youth Fellowship atum ahin pen japonpo. Pining labangso amei ahut kaprek kaprek amondoli pen kevang atum aphan ke adon adon ahem alongsi boha thik piponlo. Labangso amondoli kadokave adon aphai don 51 do lapen labangso amei kechak kepachun pameji aphan kam pen chenglok tibuk lapen edon pen tangka sita chirung ponsi chesik chedang ponlo. Labangso amei along kachepate ponji ason ke ningpi ningso kachingki, Bible angdeng ning kajibi pen kipu, bang 10 ase tomo kethan Esther Rechopi atomo, bang 3 ase pen chenglok ason ason kachepate pado ponpo. Bangso amei aphan kachesik kachedang phan 70 sose plengtanglo pusi Atirikam amondoli apastor lapen nimarli amaiphi atum ahin pen kachesik kachedang alamthe nangpachinidun. Nelitum April achiklo pensi pining aningkan angbong pen chesikpo. Te nanglitum la nimarli amei kechakji aphan nangtum adon adon ba nanglitum nimarli hoi pen tame kachesik kachirung pu ya lo ma mate rat akam pen pulo nangtum kacherapdun ke? Nelitum nimarli atum, nelitum un-an pen lapu kam kangdat klem ponlo, anparta nelitum tibuk sitame seminar aphansi budget ponlo, lapen nelitum adon aphai sitame lapusonsi edon pen 3,000 lapusi chirung ponsi labangso amei kechakji aphan nelitum pathik ponlo. Te nanglitum labangso kachirung pen anparta nangtum kam jam pusitame nangtum dak cherap chetodun bom ma nang cherap nimar chetodunlo, nelitum la department kethom pensi cherap chetolo. Te penang ke nanglitum kedamtang pen penang an la kechak long apot nanglitum aning arlo alam koson? Nelitum ning aronglo, mane kechakdun long apot Arnam ahirjume pen apotsi nelitum chakdun longlo pusi ning aronglo. Nelitum isi kedang ke prai 80%, 80% anke non tangtanglo, non 20% bak dolang. Lasi non nini thom angbong itum kadokave patang-etpo. Seta Arnam ahirjume lo itum lason keklem thek apot. Penang pendel ke kedamtang aningkan pen mate penang thenei alon donnei asonsi nelitum dak nanglerok pen theklong. Lasi arpan ko-an ding ma lapen arjon ko-an ding labangso alam nangthan. So pendel arpan ke 267 a-feet. La including stage de. Lapen lason arjon ke arpan abang ke foot 101. 101. Te la non ladak non ilitum arjap phrong adim abang ke kecho jun adim pu ya lo ma? Kecho jun adim lo ta ke. Te penang ke nangtum la alohi atum aphan ke kaprek kaprek pen kevang atum aphan ke nangtum hem alongsi kechak ma mate konane boha ke nangtum kethik pi ason do ma? Boha ke itum adon don si kechakji aphan kethik. Si kisuman ahem ke mondoli isi, kisuman ahem ke mondoli hini. Lapen longthom la bahira sob ahem kethik do. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.